بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign avek tafsir Sourah Al-Kahf. Donk la, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn lot zistwar kom enn parabol pou nou konpran lavi avek axira, pou nou konpran Allah so bann faver. Donk nou ariv ayat nimero 22, ena enn seri bann ayat ki rakont nou zistwar de dimoun. De dimoun a ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn, enn ladan, li donn li de zardin. Li, li ti enn kafir, e lot la la, li, li ti enn mu'min. E li, Allah subhanahu wa ta'ala explik nou sa de la ki manier zot inn reazir, e Allah subhanahu wa ta'ala kouma finn fer. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ayat 22, "واضرب لهم مثلا." E donn zot enn lexanp. Pran sa zistwar la kom enn parabol pou zot. Mathal, se enn lexanp, se enn parabol. Ena lot plas osi, nou pou trouve apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou enn lot lexanp ankor, "واضرب لهم مثلا." Alor, "واضرب لهم مثلا رجلين", de dimoun, de misie, "جعلنا لأحدهما جنتين." Nou finn donn enn ladan de zardin. Lemo janna, servi lemo janna isi, janna vedir zardin. Sa se dan lalang. Istilahan, nou pou trouve ki jannat, donk, li vedir sa zardin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepar pou bann mu'minin yawmul qiyamah. Me sinon, lor later, janna vedir zardin. Alor, li sorti dan rasinn jim, noun, noun, janna vedir kasiet. Depi sa, nou gagn boukou bann mo. Par exanp, nou gagn lemo jinn. Jinn, kifer? Parski se enn kreatir ki kasiet, nou pa trouv li. Nou ena lemo janin. Janin vedir enn anbriyon, enn fetis ki dan vant so mama, donk li kasiet, nou pa trouv li. Donk, janna, enn zardin, kifer nou apel li janna? Parski kan ena bann pie lao ki kouver li avek zot lonbraz. Donk, la li kasiet. Donk, janna, isi, finn donn li de jannat, savedir finn donn li de zardin. Bann oulama dir nou de boustan. Boustan vedir verze, zardin ki gagn boukou frwi. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li sa, min a'nab, finn ena bann vign ladan. Donk, enn zardin ki spesifikman, kouma dir, ena bann vignre ladan. Li plant rezin, e lerla li servi sa rezin la pou fer petet bann labwason avek bann lezot zafer. "وحففناهما بنخل", e Allah dir, nou finn antour li avek bann palmie, bann pie tam. Andan ena rezin, otour ena pie tam. "وجعلنا بينهما زرعا." E ant zot finn ena enn plantasion. Savedir, non selman finn gagn de zardin, enn sel dimoun finn gagn de, se pa enn inn gagn enn, lot inn gagn lot, non. Enn la finn gagn de zardin, lot la pa'nn gagn nanye. Donk, sa de zardin la osi, se bann vignre, omilie ena enn zara, ena enn plantasion, ena sertin explik li kouma enn larivier ki koule. Donk, li gagn so delo, so irigasion, tou zafer. "كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا." E toulede zardin raporte plennman, e zot pa fote ladan. Savedir pena naqs, pena mankman, pena nanye. Savedir le rapor, larekolt, li a 100 pour san. Pena okenn mankman ladan, pena sipa sann sezon la pa'nn gagn tro boukou, sann sezon la finn gagn bann maladi, sann sezon la variete koumsa, pena tousala. Toultan rapor vinn exelan. "وفجرنا خلالهما نهرا." E ant zot bann zardin la, Allah dir, nou finn fer sourse ki zafer enn larivier. Donk, kouma nou dir, sa zardin la, li gagn so delo tou ansam. Enn sitiasion parfe, exelan, hein, kouma dir, a pwin nome. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn sa gran faver la, sa enn dan sa de dimoun la. "وكان له ثمر." E li finn ena, thamar vedir frwi. Nou tradir li par frwi. Me lemo frwi ena de meaning sa. Dan arab, ena de mo pou sa. Ena thamar avek ena fakiha. Toulede vedir frwi. Me fakiha, se sa frwi ki nou manze, kouma pom, zoranz, rezin. Thamar, se so meaning pli abstre. Savedir, par exanp, enn dimoun inn fer zefor, apre li pas so lexame, Li dir sa se le frwi de mo bann zefor. Frwi dan sa sans la. Linn fer enn kiksoz, linn rekolte enn dibien. Dan so form abstre, ma'nawi, kouma nou dir. Alor, sa vedir thamar. Donk, nou kapav dir ki, wa kana lahu thamar, li finn ena bann frwi, savedir bann lezot kiksoz, bann lezot benefis ki Allah finn donn li. Finn ena bann frwi, fakiha, fawakih, me finn ena bann lezot frwi ankor kapav. Allah finn donn li bann lezot rises, later, bann zanimo, seval. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li vinn bien ris. E kouma nou trouve isi, koumadir li pa pe bizin fer bel zafer, bann zafer pe vini de fason providansiel, anplas ena so delo, anplas ena, e so bann rekolt pa pe manke nanye. Alor ki li dir, enn ladan, se ki linn gagn sa bann zardin la. Li, li kafir, li pa krwar li. Par kont, lot la la ki pa'nn gagn nanye, li, li mu'min. Alor, faqala li sahibihi, li dir avek sa lot la la, mu'min la, wa huwa yuhawiruhu, alor ki li dan enn diskision avek li. Kapav, kouma bann oulama dir nou, zot pe diskit lor laverite. Enn la, li krwar dan Allah, li krwar ki Allah ki donn tou, li krwar ki li pou mor, li pou retourn ver Allah. Lot la la pa krwar tousala, li dir, mwa, mo'nn gagn sa, mwa, mo'nn fer mo zefor, mwa, mo enn dimoun intelizan, mwa, mo enn dimoun mo travay, get le frwi de mo zefor la, li pa pe rekonet ki Allah ki'nn donn li sa. E li pa pe rekonet ki se Allah ki dispoz de tou, e li pa pe rekonet ki enn zour li pou bizin retourn ver Allah. Alor, dan diskision, ki li dir lot la la, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Mwa, mo ena pli boukou larzan ki twa. Mo ena pli boukou dibien ki twa. E mo ena pli gran konpagni ki twa. Ki vedir sa? Savedir li ena zanfan, lot la la pena. Li ena kamarad, lot la la pena. Kone kan enn dimoun vinn ris, so lantouraz sanze. Li koumans frekant bann lezot dimoun. Li ena, kapav li ena plizier madam, kapav li ena boukou zanfan. Alor li fer vantardiz lor la. Mo ena pli boukou dibien ki twa. Hein, nou kapav imazinn enn senario, sannla pe koz Allah, lot la la pa krwar dan Allah, li kapav dir li, be ki Allah to pe koze, get mwa ki mo ena, get twa ki to ena. Nanye to pena. Alor li pa pe krwar ki Allah finn donn li sa. Li fer vantar lor la. Sa, si nou aplik sa dan nou lavi azordi, nou pou trouv boukou lexanp. Me selman, nou pa tro get adrwat agos, nou get noumem avan. Komie kiksoz, komie faver ki Allah finn donn nou, nou pa trouv. Komie thamar ena dan nou lavi. Nou pa trouv li, nou pa realiz li. Parski ena fwa, petet nou gagn li tro fasil, kouma sa dimoun la. Ena fwa, nou take it for granted. Ena fwa, lezot inn fer zefor, nou, nou'nn gagne. Ena fwa, li'nn vinn kouma enn providans, kouma lasans. Pena lasans, Allah so dekre sa. Nou bizin trouv faver Allah kouma faver Allah. Nou bizin trouv Allah so lame ladan. Figirativman, nou pran li, hein, figure of speech. Nou bizin trouv Allah so lame ladan e nou remersie li pou sa. Nou rekonet Allah finn donn mwa sa. Lerla, mo poz mwa kestion, o Allah, kifer to'nn donn mwa sa? Ki to pe atann avek mwa? Sa accountability la retourne toutswit. E mo kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou dispoz de sa, limem inn done, kan li anvi, li pou repran. E si li anvi, limem li pou fer sa friktifie, li pou fer mwa gagn dibien ladan. Si li anvi, li pou fer mwa gagn ditor ladan. Allah dispoz de tou bann zafer. Mo retourn ver li, mo fer dwa, e mo kone mo pou ena pou al rann kont pou sa. Nou bizin ena sa kalite la. Ena fwa, konbien fwa nou depann tro boukou lor nou lintelizans, lor nou konesans, lor nou bann dispozision ki nou ena, lor backup ki nou ena, lor sipor ki nou ena, lor fasilite ki nou ena, nou depann tro boukou lor la. Enn dimoun so biznes pe marse, li santi ki sa, li pou kontigne koumsa sa, zame li pou fini. Hein? Nou pou trouve pli devan. Alor, sa dimoun la, se li ki'nn gagn rises la, kafir la. Allah dir, "Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi." Li rant dan so jannat, li rant dan so zardin avek vantardiz, "wa huwa zalimun li nafsihi", alor ki li zalim, li inzis anver limem. Nou trouv sa term la boukou, zalama nafsah, li finn fer linzistis anver limem. Allah montre nou fer dwa. Rabbana zalamna anfusana. O Rab, nou finn fer linzistis anver noumem. Ki vedir sa? Kan enn dimoun fer pese, li fer linzistis anver limem. Se pa anver Allah. Enn dimoun li dezobeir Allah, li pa fer namaz, li fer koufr, ouswa li fer ninport ki pese vizavi Allah. Li pa pe fer Allah okenn ditor. La yadurru Allaha shay'a, hein? Personn, nanye pa kapav fer Allah ditor. Se limem ki li pe fer ditor. Dan so vantardiz, dan so koufr, dan so mekreans, hein, dan so denial de tou sa bann bon kiksoz la, ki li pe fer? Li pe fer limem ditor. Alor so vantardiz, so lorgey, so larogans, so mekreans, avek sa, kan li pe rant dan so zardin, hein, santi li fier, li pe fer zouloum anver limem la. Se limem ki li pe fer ditor. Donk, ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. Get ki li dir. Li dir, mo pa panse ki tousala pou fini enn zour. Li dir, tousala la, tou so rises la, so plantasion, tousala, li dir, sa zame pou fini. Li pe met so full konfians lor kiksoz efemer, lor dunya. Li panse ki get travay ki mo'nn fer, get sans ki mo'nn gagne. Sa kot pou fini sa? Konbien dimoun pans koumsa? Li ena enn zafer, enn bon zafer, li telman kontan sa e li telman bliye Allah. Li telman bliye ki se Allah ki pou dispoz de tou e li pa'nn pare pou separ li de sa. Alor li, kelkepar, li krwar, sa dimoun la inn dir, kare kare. Bien souvan nou, parmi nou, nou pa dir, me selman kelkepar nou krwar ki sa pou reste toultan sa. Kouma li ete la, li pou reste. Konbien nou trouve bann gran biznesmenn ki fer boukou larzan, zot arogan. Ena mem avek so klian, li fer arogan. Li pa kone ki so larzan pe vinn atraver sa klian la, la. Li fer arogan ek klian, parski li ena telman konfians dan so biznes ki toultan sa pou korek. Konbien koumsa? Apre nou trouv zot inn degringole. Zot panse ki zot biznes pou eternel. Kouma nou lir dan soura Al-Humaza, li kont so larzan, يحسب أن ماله أخلده, li panse ki so larzan pou fer li vinn eternel. Sannla, li dir non, tousala, kouma li ete bon koumsa, sa zame pou fini sa. Sa nou, toultan nou pou res lao nou. Toultan bann lezot pou deryer nou. Toultan nou pou pli for noumem. Sa santiman dinvinsibilite la, sa li bien, bien danzere. Nou bizin detekte sa dan nou. E li fer bann kiksoz extraordinerman vilin sa. Get seki pe arive dan Gaza. Leta sionis pe touye toulezour. A sak fwa ki ou get news, li vinn telman difisil pandan preske 2 an la. A sak fwa ki ou get news, ena dimoun mor, ena bann kadav ki pe sorti, ena problem. Bann la pe kontign bonbarde. Ariv enn ler kot ou nepli kapav pran plis, ou dir, be, enn ler pou ase. Dimoun pe kritike, tou dimoun pe dir kiksoz, dimoun pe manifeste. Landime, 30 dimoun inn mor, 50 dimoun inn bonbard sa, inn bonbard sa. Sa santiman dinpinite la. Lemond antie pe kriye, li pou bonbarde. Kifer? Personn pa pe dir li nanye. Li'nn santi li for, li'nn gagn sa santiman dinvinsibilite la. Mo kapav fer seki mo anvi, personn pa pou kapav fer nanye. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou sa lexanp la. ما أظن أن تبيد هذه أبدا. Zame pou fini sa. Bien, nou, nou pou toultan res for. E bann sionis ki zot pe dir, nou, lepep eli, Allah finn swazir nou, Allah finn donn nou tousala. Nou, nou pou lao toultan. Alor, zot, dan zot latet, zot gagn drwa touye parski sa bann dimoun ki pe touye la, zot disposable sa. Ena sertin santi ki zot pe fer bon travay kan zot pe touy seki pa kouma zot. Wi, sa santiman dinvinsibilite la, li fini, li amenn zot ver koufr, li amenn zot ver kiksoz ki sorti andeor insaniya. Nou pa kone ziska ki extrem dimoun kapav ale. Nou trouve boukou lexanp dan listwar. Alor, li dir, mwa, mo pa krwar ki sa pou fini, sa pou reste toultan sa. وما أظن الساعة قائمة. Li dir, e mo pa krwar ki enn zour pou arive ki pou ena kiyamat. As-sa'a, se ler. Savedir, li pe dir kouma so kamarad pe claim la, so kamarad pe dir, to kone, Allah pou rapel nou enn zour, sa zour la apel Yawmul Qiyama. Nou pou bizin rann kont vizavi li. Tousala pou fini sa. Tou to zardin, tousala la, tousala pou detrir sa. Nou pou al rann kont. Li, li pa dakor ek tousala. Li dir sa, kot pou detrir sa? Li dir sa, kiyamat la pa pou ena sa. Nou pou ena pou rann kont, li pa krwar ladan. Lerla li dir, ولئن رددت إلى ربي, si mo ena pou retourn ver mo Rab, savedir, kouma lot la pe claim. Li pa krwar ladan, li dir, si enn zour, kouma li pe dir, mo pou bizin retourn ver mo Rab, alor, لأجدن خيرا منها منقلبا, mo pou gagn pli bon ki sa. La, li ena enn exe de konfians dan foste. Li dir, mem si li pe dir, kouma li pe dir, mo pou retourne, be mwa, li santi li, kouma dir, eli, kouma dir, Allah oblize avek li. Li'nn gagn tousala, li dir, be Allah pou donn mwa tousala. Exakteman kouma nou trouv bann sionis. Zot pe fer krim vizavi ibadullah, Allah so bann banda. Selman zot ankor krwar ki zot lepep eli, ki Allah avek zot, inn donn zot permision touye. Ena enn kase relizie ladan. Right? Allah kone zot iman ki ete. Sa osi, li tre lwin de vre zidaism. Alor isi, sannla la, li pe krwar ki Allah, li dan faver, Allah, kouma dir, li dan good books. E ki si zame li pou retourn ver Allah, be Allah pou donn li. Li konstrir lor fos lespwar. Li met enn fos lespwar lor dunya, ki efemer, mem pou axirat, li pa krwar ladan, li dir, me si ena sa, la osi li met fos lespwar. Lerla so kamarad dir li, قال له صاحبه وهو يحاوره. So kamarad dir li, ena, li posib ki sa so kamarad sa, ouswa li posib ki so frer sa. Kouma nou pou trouve dan sabab nuzul. وهو يحاوره, dan diskision, diskision pe kontigne la. Lot la pe reponn li, pe dir li, أكفرت بالذي خلقك؟ Eski to pa krwar dan selwi ki finn kree twa? To fer koufr avek selwi ki finn kree twa? من تراب، خلقك من تراب, li finn kree twa avek larzil later. Savedir li finn kree to lespes, Adam alayhi salam, finn kree li avek later. Savedir to bann rasinn li modes, finn kree twa avek later. ثم من نطفة, apre sa, finn kree twa avek enn gout de sperm. Li bien signifikatif sa. Kot ou sorti, kouma bann text dir nou. Insan ki gran nwar li fer, ki arogan li fer. Li sorti dan de plas ki malprop. Konsepsion insan, kouma fer? Se atraver bann parti ba, bann parti ki normalman dimoun konsidere kouma malprop. Li sorti dan sa bann pasaz la, li. Ki gran nwar li pe fer? Alor, inn kree li avek enn gout de sperm. ثم سواك رجلا. Lerla Allah, li pran twa, li fasonn twa, li fer twa vinn enn misie, vinn enn gran dimoun. Ki koufr to pe fer? لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. Li dir, me mwa, mo dir, mo aklame ki limem Allah mo Rab, e zame mo pou fer shirk avek li. Zame mo pou asosie nanye avek li. Donk, lot la la, ki li ti pe fer? Li ti pe fer shirk, li ti pe asosie lezot zafer avek Allah. La, nou trouve li inn asosie ki zafer? So prop, sipa so sans, sipa so pouvwar, so devwar, so bann kapasite ki li ena, so lintelizans. Koumadir pa Allah ki'nn donn li sa, se sa bann zafer la ki'nn donn li sa. Li'nn asosie tousala dan seki li'nn gagne. Lot la la dir, mu'min la, ولا أشرك بربي أحدا. E zame mo pou fer shirk, mo pou asosie personn avek mo Rab, zame. ولولا إذ دخلت جنتك, si, kan to ti rant dan to zardin, قلت, to ti dir, ما شاء الله لا قوة إلا بالله. To ti dir, ما شاء الله. ما شاء الله vedir kouma Allah finn oule. Savedir, seki finn arive la la, bon kiksoz ki to pe emerveye, to pe trouve la, to zardin, ainsi de suite, se lavolonte d'Allah sa. ما شاء الله. Allah finn anvi li, finn oule li koumsa, alor li finn vinn koumsa. E pena nanye ki kapav arive exsepte par seki Allah, exsepte seki Allah oule. Nou finn trouve kelke ayat pli divan, dir إن شاء الله. E si nou trouve ما شاء الله, kan kiksoz la finn fini arive extraordiner, nou dir ما شاء الله. Si kan to ti rant dan to jannat, dan to zardin, to ti dir ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. Pena okenn pouvwar, pwisans, exsepte par Allah. Savedir pena okenn kapasite, okenn pouvwar ki kapav fer sa zardin la vinn kouma li ete, exsepte par Allah. E Allah, li ena osi le pouvwar pou detrir to zardin, retourn li a nean. Sa se enn parmi bann trezor de jannat, kouma nou trouve, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek sahabi, eski to pa le mo dir twa enn parmi bann trezor jannat ki anba arsh? Sahabi la dir, wi, biensir. Li dir, لا حول ولا قوة إلا بالله. Napena okenn pouvwar, okenn pwisans, exsepte par Allah subhanahu wa ta'ala. Isi, nou ena zis enn ladan, isi se لا قوة إلا بالله. Alor, si kan to ti rant dan to zardin, to ti dir sa, alor li ti pou bon pou twa. إن ترني, si to trouv mwa kouma mo ete la, أنا أقل منك مالا وولدا, mo ena pli tigit larzan ki twa, mo ena pli tigit zanfan ki twa. Mal avek walad, se de indikater, sinbolikman, li vedir larises lor later. Dibien avek zanfan. Alor mwa, mo ena sa mwins ki twa. To trouv mwa, mo ena sa mwins ki twa. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك. Li kapav ki, nou kapav dir, li pe montre enn posibilite, kapav ki Allah, ouswa nou kapav dir, li pe fer enn swe. hein, ki Allah li fer ki mo gagn, li donn mwa plis ki twa, plis ki to zardin ki to ena la. ويرسل عليها حسبانا من السماء. E lerla lor to zardin, li avoy enn toner, li avoy enn zekler lor la. فتصبح صعيدا زلقا. Li detrir, li vinn enn later arid e glisan. Ki vedir glisan? Ou kone kan enn later fertil, li mou. Kan delo vinn lor la, li absorb li, li kapav vinn labou, me selman li pa glisan. Me kan enn later vinn arid, li vinn dir, kouma dir, sali koumsa, kan delo vinn lor la, li glise. Alor, Allah avoy enn kalamite lor later, depi lor lesiel, to later fini, li vinn arid e li vinn glisan, to pa kapav fer nanye avek sa. أو يصبح ماؤها غورا. Ouswa Allah kapav fer ki to delo, hein, Allah ki'nn fer pou li, li'nn fer bann delo sourse depi anba, bann larivier pas dan so zardin. Allah, li dir, Allah kapav fer sa disparet. To aret gagn delo. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. E to pa pou kapav al rod delo. Non selman li koup to delo, li fer enn fason ki to pa gagn akse a delo. Blok delo partou, Allah kapav fer sa. Li sifi ki lapli aret tonbe pandan enpe letan. وأحيط بثمره. Efektivman, Allah finn detrir tou so bann fri. Thamar, ankor enn fwa, nou dir isi, se pa zis fakiha, so bann rezin, tousala, so bann tam, non. Se tou seki apel fri, savedir tou seki Allah finn donn li kom benefis. Tousala finn detrir. Allah finn detrir tousala. فأصبح, alor, enn bo zour, gramatin, li vini, li trouv tousala. يقلب كفيه, li pe retourn so bann lame. Alor, nou pa pou tradir li literalman. يقلب كفيه vedir li pe regrete lor la. Hein? Li pe sagrin, li pe regrete. Parski li'nn trouve tousala finn detrir. على ما أنفق فيها. Kifer li pe sagrin, li pe regrete? Li pe pans tou seki li finn depanse, li finn investi ladan. Tou investisman ki li finn fer ladan, li finn met so lavi ladan. وهي خاوية على عروشها. Alor ki tousala finn degringole depi so. Urush vedir bann tronn, savedir bann grander, bann oter ki sa finn arive. Alor, literalman, si nou pran li, nou get kouma dir enn trey, savedir so bann vignre, ou kone, rezin kan pouse, li monte sa. So miray, so zardin, ot, sa rezin la finn monte, finn fer tonel, finn ariv bien lao, enn sel kou, li'nn degringole. Sa, literalman. Me kan nou pran li dan so meaning, savedir ki kalite ot sa ti arive, li'nn degringole, li'nn vinn ba net, li'nn fini. Hein, li'nn raze ziska sol, kouma nou dir. وهي خاوية على عروشها, lerla ki li dir, ويقول, e li dir, يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. Maler lor mwa, si mo ti kone, ti a bon mo pa ti fer shirk avek mo Rab. Li pe rekonet so ingratitid. Alor, Allah finn montre li sa. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله. E pa finn ena okenn parti, okenn group, okenn eleman, okenn kiksoz ki finn vinn sekourir li depi seki Allah finn fer. Savedir, apart Allah, li pa finn gagn okenn sekour. Nou kapav imazine ki li kapav finn fer avek so bann kontak ki li ti pe boast li ena. Nanye pa'nn kapav fer, non. Pa'nn kapav fer nanye pou li. Kapav li finn met bann dispozitif, tansion delo fini, sipa tansion isi, zordi ki nou fer? Ena met mem bann zenerater, tansion de kouran koupe. Ena, zot ena bann automated system dan zot bann plantasion, hein, kontrole otomatikman. Ena zot plantasion mem kontrole par AI azordi zour, intelizans artifisiel. Me kan Allah pou avoy so kalamite, li pou balye partou. AI tou pou ale. Alor, pa kone li ki bann dispozitif li'nn pran, li'nn regrete lor la. Kan se investisman li'nn fer, tousala, e tousala pa finn kapav ed li pou sorti depi dan sa kalamite ki Allah finn avoy lor li la. ولم يكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. E limem, li pa'nn kapav ed limem. Tou sa vantar li ti pe fer la, tou sa larogans li ti ena la, li pa'nn kapav fer nanye limem. هنالك الولاية لله الحق. Li dir, vwala, samem, dan sa lexanp la, nou trouve al-walaya. Walaya vedir lasouvrennte ki Allah ena, le pouvwar absoli. Tousala, لله الحق. haq, li apartenir pou Allah. Tou dan Allah so lame. Tou kiksoz. Nou pa sipoze pe pran nanye pou nou. Nou bizin fer nou zefor. Hein, nou pe viv dan lemond de koz e efe, alamul asbab. Nou ena bann lalwa fizik, bann lalwa natirel, nou aprann li e nou servi li. Samem sians, teknolozi, me selman toultan nou bizin met dan nou latet ki tou seki arive, Allah ki. Mil dispozitif nou pou pran, Allah ki pou deside. Hein? Nou avanse boukou dan lamedsinn, nou ena bann lateknolozi de pwint ki pe amenn bann zafer pou nou, fode pa okenn moman nou montre lorgey lor la. Seki nou arive fer zordi, alhamdulillah, Allah so faver. E ninport ki benefis nou pe atann ladan, Allah ki pou done. E Allah kapav fer ki sa pa marse. Sa, nou bizin ena sa fermeman ankre dan nou leker, dan nou lespri, nou akida sa. Enn zafer tre inportan. Hein? Finalman, nou trouve isi, hunalikal walayatu, souvrennte, pouvwar total, lillah, li apartenir a Allah, al-haq, laverite. Al-haq, se Allah so, enn so bann nom. Al-haq vedir laverite. Huwa khayrun, Allah li meyer. Thawaban, antan ki rekonpans, limem ki donn meyer rekonpans. Napa al rod rekonpans adrwat agos. Avek Allah meyer rekonpans. Wa khayrun uqba, e avek li ena seki meyer kom konsekans. Al-aqiba vedir konsekans, savedir tou seki ena pou erite. Kouma tou lebien ki vini alafin, sa bien eternel la, li opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Uqba, li vedir osi konsekans ki move. Apre, si ou ena pou per, par exanp, ou ena pou per konsekans, alor per Allah so konsekans. Nou retourn lor sitiasion azordi, Gaza, li, otour li, ena de santenn de milion de mousilman. E parmi ladan, ena bann dimoun pli ris lor later. Zot pa pe fer nanye ki fer, parski zot inn per konsekans. Bann lezot ki pou dir, leta sionis ki pou dir. Hein, zot ena bann dealing avek bann la, alor zot pa pou bouz enn pous pou Gaza ki fer, parski bann lezot, pou ena bann konsekans, konsekans ekonomik, konsekans politik. Alor ki zot per Allah so konsekans. Vre konsekans la, kan si ena pou peye, vre peye la, se kot Allah subhanahu wa ta'ala ki zot pou al peye. Sa ki zot bizin per. Me anmemtan, sawab, se opre d'Allah ki nou bizin atann. Pa atann sawab avek dimoun. Huwa khayrun thawaban wa khayrun uqba. Bann ayat la, aret la, lerla nou pou trouv enn lot ayat, Allah pou dir, "Wadrib lahum mathalal hayatid dunya." Apre nou get sa lot bout la. Nou get bann leson, ena enormeman leson pou tire. Rapidman, bann leson ki nou tire ladan, se sa, li donn nou lide lavi lor dunya. E nou ena de dimoun la, enn mu'min, enn kafir. Enn krwayan, enn mekreyan. Alor, krwayan la, mekreyan la, Allah finn donn li boukou. Alor la, bann oulama dir nou, fode pa nou les nou anbete par seki kafir ena. Kafir la, li ena kiksoz, li ena rises, li ena kontrol, li ena pouvwar, li ena bann zafer extraordiner. Kan nou get li, nou emerveye, anmemtan nou santi nou dezarme, nou santi nou inpwisan. E, get ki li ena, kouma nou pou fer? Nou, kouma dir, nou idealiz li. Fode pa. Se enn tes, sa. Allah inn met li dan enn tes. Enn tes pou li, enn tes pou nou. Nou pa get lennmi so grander, so pouvwar ki li ena. Non, Allah inn donn li sa kouma enn tes. Enn tes pou li e enn tes pou nou. Kan nou al dir bann dimoun dan Gaza laba, Allah pe fer boukou tes avek zot. Hein, sa lexame ki zot pe sibir la, sa tes ki Allah pe fer avek zot la, li boukou dir. Zot pou reponn nou, pa avek nou ki Allah pe fer tes. Avek zot. Savedir bann ki otour, bann mousalman ki otour. Lexame la pou nou sa. Allah pe gete ki nou fer la. Bann, sirtou bann ki ena pouvwar, ki ena posibilite fer kiksoz. Ki zot pou fer la? Vre tes la pou bann ki otour sa. Alor, pa santi ki selwi ki ena pouvwar la, kouma dir, li, Allah so inn fer bel faver lor li, li kapav enn tes pou li avek pou nou osi. Kapav, hein, kouma Allah dir, "Tamatta'u qalilan", amize, enjoy enn tipe. Ale, mo donn twa tou. "Thumma adtarruhu ila adhabin." Apre, mo pou pran li, mo pou zet li dan dife. Donk, nou pa les nou inpresione par bann la. Me toultan, nou res ferm ki Allah ki donn tou, Allah ki pran tou. E enn dimoun, li bizin pare pou aksepte ki Allah, seki linn done, li kapav pran. Allah dir, "ولنبلونكم بشيء", mo pou teste zot avek kiksoz, "من الخوف", par laper, "والجوع", par lafin, "ونقص من الأموال والأنفس والثمرات", e enn diminision dan zot dibien, zotmem, zot personn, e "والثمرات", nou retrouv sa mo la, bann benefis ki ena. "وبشر الصابرين", e donn bon nouvel a bann ki fer sabar. "الذين إذا أصابتهم مصيبة", bann dimoun ki, kan ena enn musibat inn trap zot, ki zot dir, "قالوا", zot dir, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Samem ki sa dimoun la pa'nn kapav dir la. "إنا لله", se a Allah ki nou apartenir, "وإنا إليه راجعون", e se ver li ki nou pou retourne. Alor, li dir enn zafer la, se ki, "ولولا إذ دخلت جنتك", mu'min la finn dir li, kan to rant dan to zardin, si to ti dir, "ما شاء الله لا قوة إلا بالله". Se enn gran parol. Alor la, nou trouve ki ena bann ahadith, hein, ena bann ahadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "من رأى شيئا فأعجبه." Selwi ki finn trouv enn kiksoz, sa kiksoz la finn fer li emerveye, li finn kontan. Kouma sa dimoun la, li rant dan so zardin, li emerveye. Alor nou osi ariv nou sa, nou ena bann kiksoz ki nou trouve, Allah inn donn enn lot dimoun, nou kontan, nou trouv li zoli. Allah finn donn noumem, hein, nou resi fer enn kiksoz ki extraordiner, ki bon, nou santi nou fier de sa, nou kontan de sa, ouswa nou get nou zanfan, ouswa nou get nou lakaz, ouswa nou get ninport ki kiksoz ki Allah inn donn nou enn faver, e sa finn fer nou kontan. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "فقال ما شاء الله." Li dir, "ما شاء الله لا قوة إلا بالله." Parey kouma nou trouve la. "ما شاء الله لا قوة إلا بالله." Alor, "لم تضره العين." Ouswa "لم تضره العين", lizie pa pou tous li. Savedir lizie dimoun, mo'nn explike lot fwa la, hein? "حاسد إذا حسد", sa pa pou tous li. Donk, si ou anvi, ou emerveye avek enn lot dimoun so kiksoz, ou dir, "ما شاء الله، لا قوة إلا بالله." Ou emerveye avek ou prop kiksoz, dir, "ما شاء الله، لا قوة إلا بالله." Pa pou ena lizie dimoun lor la. E nou trouve ki kantite ditor lizie dimoun fer. Ou prop lizie kapav fer ditor, kan ou emerveye la. Ou mem ou kapav fer ditor lor kiksoz. Alor, lot riwayat raporte, "من أعطي خيرا", selwi ki Allah finn donn li enn dibien, "من أهل أو مال", ena lezot riwayat, "أو ولد", ahl vedir fami, ahl isi vedir spesifikman madam. Li gagn enn madam ki li kontan, kan li get li, li kontan. Right? Sa osi kapav ena ditor ki fer lor la. Ouswa dibien, ninport ki dibien li gagne, ouswa zanfan ki li gagne, "فيقول عند ذلك", kan li get sa, opre de sa, li dir, "ما شاء الله لا قوة إلا بالله", "لم ير فيه مكروها", li pa pou trouv okenn kiksoz move ki ariv sa bann zafer la. Bann hadis la feb, me ena bann lezot hadis ki otantik ki vinn support sa kiksoz la. Ena enn pratik kominn parmi bann salaf, bann salafus salihin, sahaba, tabi'in, tabi tabi'in, zot dir ki selwi ki trouv enn kiksoz extraordiner, "من حاله", dan so leta, ouswa "من ماله", dan so dibien, ouswa dan so zanfan, ouswa dan ninport ki zafer, "فليقل", ki li dir, "ما شاء الله لا قوة إلا بالله", pou fer amal lor sa ayat la. Nou ena bann ahadith, anmemtan nou ena ayat Koran, lot tala ki dir li, si kan to ti rant dan zardin, donk sa kiksoz ki bon kiksoz Allah inn donn twa la, to ti dir, "ما شاء الله لا قوة إلا بالله." Lot riwayat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ما أنعم الله على عبد نعمة." Ninport ki niamat ki Allah finn fer lor enn dimoun, "من أهل أو مال أو ولد", enn madam, ouswa dibien, ouswa zanfan, ninport ki zafer, "فيقول", e li dir, "ما شاء الله لا قوة إلا بالله", "فيرى فيه آفة دون الموت." Li pa pou trouv nanye, okenn dimal ladan, exsepte lamor. Kan ariv lamor, ariv lamor, me avan sa, li pa pou trouv okenn dimal ladan. E Sayyidina Imam Malik, radiyallahu anhu, rahmatullahi alayh, li rekomande ki kan enn dimoun rant dan so lakaz, li dir, "ما شاء الله لا قوة إلا بالله." Parmi bann zafer ki ou fer kan ou rant dan ou lakaz, dir, "ما شاء الله لا قوة إلا بالله." Sayyidina Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmatullahi alayh, li kan li rant dan so lakaz, li dir sa. Alor, bann zelev dimann li, "Kifer ou dir sa?" Sa kan rant dan jannat ki dir sa. Sa dimoun la ti rant dan so zardin. Li dir, "Be, mo madam dan mo lakaz, inn fer mo lakaz vinn kouma enn jannat. Alor, akoz sa, mo dir sa." Donk, parmi bann zafer ki nou dir, nou dir, "ما شاء الله لا قوة إلا بالله." sa li finn vinn kouma Allah oule, e pena okenn pouvwar, okenn pwisans apar Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, okenn pouvwar, pwisans pou fer lebien, pou donn sa dibien la, ouswa pou fer kit ditor ladan, pena apar Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, kan nou dir sa, anmemtan, nou pe rekonet dan nou akida tou seki nou bizin rekonet, e anmemtan, nou pe donn, kouma nou trouve dan bann hadith, proteksion sa kiksoz la, nou lakaz, avek tou seki ena de move zey, de bann move kiksoz makrouh, bann move kiksoz ki kapav arive. Donk, anmemtan, ena boukou bann lezot leson ki nou tire ladan. Donk, sa bann ayat la, sa zistwar la, li fer nou reflesi boukou. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion de bann sazes ki ena dan Koran, bann parabol, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran li e azir lor la, ki Allah subhanahu wa ta'ala beni nou dan tou seki li finn donn nou, madam, zanfan, dibien. Li fer nou gagn bon akida vizavi sa, bon dispozision, nou remersie li toultan, ki li protez nou ladan, e ki li fer ki tou seki li finn donn nou dan dunya vinn enn mwayin de benefis pou nou, dan dunya e sirtou dan axira. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.